Estábamos en Los Molinos comprando y se nos largó el agua, pero heavy. Mira para allá. Ojo, no se ve nada. No conoce nada. Mira cómo... Pero estaba súper lindo. Estaba súper lindo el día. O sea, no, estuvo lloviendo, pero cuando veníamos para acá, estaba bonito. Estaba clarito, no había lluvia. Estaba saliendo un poco el sol. Pero ahora es como que nos están tirando agua con la manguera arriba del auto. Día de la madre. Día de la madre. Un aguacero dicen que cuando hay aguacero es de buena suerte. Claro. ¿En Claro que serio? es de buena suerte. ¿En serio que dicen eso? Son dichos de furbo. El aguacero es un buen augurio. No veo nada. No, pero ahora te vas tranquilo, no te quería ir a micro. Creo que ninguno. Auto. Los días así, con el pavimento mojado y llegar despacito. Andábamos en Los Molinos. Para ser un chofer de primera, no acelere, Yo quería pasar a los miradores. No se ve nada en la agüita, está muy... A ver. No, pero así como. ¡Ah! ¿No está bien? ¿Ah? ¿Qué? Sí. Que quería mostrar esta parte, no vamos mojando.